Buenas de nuevo, amigos. Bueno, pues en este vídeo vamos a ver una vez más pues cómo usar el polímetro o el multímetro. Veremos cómo comprobar las diferentes bobinas que lleva la válvula de gas en el caso de esta caldera, ¿no? Estamos hablando de la bobina de... Corta. Cigarra, cigarra, cigarra.